Rasmus. Andri. Väga pikslilised dinosaurused. On tõesti. See vist ei ole, ikka on Jurassic Park. No ikka on, jah. Jurassic Park asi on selles, et see on Genesisi mäng. Ehk siis Sega konsooli oma. Et tuli siis välja 93 aasta. Publisher oli, kes on siis see publisher oli? Võtame kiireme, teeme väikse Wikipedia siin lahti. Blue Sky Software oli arendaja. Ja siis, publisher oligi Sega ise, kuna nemad siis kõik selle Genesis ja Mega Drive peale asju siis andsid välja. Ja see on siis otseselt seotud esimese Jurassic Parki filmiga. Just täpselt, et kui me läheme siia playerisse, näeme siin, et me saame siis mängida kahe tegelasena. Meil on siin paleontoloog Alan Grant, kes oli siis esimeses Jurassic Parki filmis selline suurkuju. Ja siis on meil siin Raptor. Ma esimesest filmist mäletan väga vähe, see Grant ei olnud ju see tüüp, kes naeris imelikult. Kus juures mina ka ei mäleta väga palju, sest ma võib-olla oli. Aga ma arvan ka, et ei olnud miski pärast. Eks siis Grant oli see, kes tahtis dinosaurustele head ainult, jah? Vist oli küll, jah. No see mõtles, et kui see selline ametinimetus on, siis see reikult pead neile head tahtma. No jah. Aga lähme ajas tagasi ja vaatame, mükke nägi välja üks Jurassic Parki mäng aasta 93. No teeme nii. Alustame siis. Väike intro siin. Midagi vihma sajab. Siin on ka cool scene filmist, kus T-Rex siis hammustab autot. Filmis on päris selline, sest see ei muidugi. No päris selline ei olnud, jah. Siis väike selline jutu introduksioon. Siin väike lühi tutustus. Ja ütlebki siin mängu põhimõtte ära, et sina siis kui Dr. Alan Grant pead siis navigeerime läbi pargi ja saama helikopteri juurde, et ära pääseda pargist. Nagu näeme siin, alustame mängu. Meie kasutuses on kaks relva. Üks on siis selline uimasti relv ja teine on taser. Nagu näeme, siin on meil siis Triceratops, kes meil siin... See isegi teete nime, või? Jaa. Ma tahtsin öelda mingi Cyprosaurus või midagi siukest. Kolmiksarv. Ma mäletan seda kolmiksarve Ninja Gripkonnade multikast. Jaa. See on ikka natuke teissugune kolmiksarv. Vist on natuke keeruline võistleda temaga. Natuke küll, kuna ma ei tea, jah, miks mängudisainid otsusesid, et siin on väga hea mõte seda Triceratopsi panna. Et alguses see kohe kõige raskem, siis see läärgi saad aru, et kas üldse on mõtet mängust edasi minna või mitte. Et kui sa oled alla andis, siis anna kohe alla. Jah. Või noh, lähme lihtsalt temast eemale. Seda dinosaurus ma küll ei tea. Kuna mul ei tule kohe automaatselt meelde, mis suused dinosaurused võisid midagi sülitada. Ja kaotasime ühe elu. Juba. Päris hästi. Üleval vasakul on siis näha meie relvade nii öelda siis kui mitu korda me saame nii kasutada. Ja siis üks granaat tapab Triceratopsi ära. Okei. Panite tuttu minu mõelest, ei tapnud ära teda. Või no ei tapnud ära, aga jah, pani magama. Uimastas ära. Nii. Me siis proovime edasi, proovime uuesti granaatidega siin. See on vale nupp. No võt. Need pole tegelikult midagi raskelt. Et tuligi just... Oi. Mingid väiksed jobud, jah? Jah, väiksed raptorid, jah. Et kui ma õigesti mäletan, siis filmis olid ka sellised väiksed raptori titad, kes jahtisid siis tegelast taga. Filmis minu mõttes kõik, mis liikus, jahtis kedagi. Jah, tegelikult võimalik küll. No, dinosaurused on ikka sellised enamasti jahiloomad, et... on küll, et seal on meil üks pterodaktil, jah. Tundub siuke kaasaegsega mängudega võrreldes äärimiselt keeruline. Ma usun küll, et enamasti sellised vanemad mängud just tahtsidki, et inimesed vaevad nende manuaale ja siis nad alles saavad aru, et mis nagu kõik toimub, kui nad alles mängu käima panevad ja nad on kõike lugenud. Et kui sa tänapäeval
modernsetel vahenditel mängid niimoodi, et sa nagu midagi kuskilt ei loe, siis edu ja jõudu, et kahjuks nii lihtsalt see asi ei lähe. Kuna minul on natuke meeles, kuidas ma olen seda mänginud, õnneks. Aga ega seega ei tule mul väga hästi välja. Aga tegelikult aasta 93 kohta on graafika päris okei. No, täitsa muhe asi, jah, mõtleksin, et väga nagu midagi halb öelda ei ole. Ja me kukkusime surma. Saab jälle otsas peale hakata. Saab jälle otsas peale hakata. Siin on jah see asi, et kui sa ei jõua taseme lõppu, siis kahjuks peaks, et kui sa ühe korra midagi valesti teed, siis sa pead taseme kohe kõige algusest mängima uuesti. Nagu me teame, siis tollel ajal otseselt mängude salvestus praktiliselt kõigil mängudel puudus. Oli loomulikult erandeid, näiteks Nessi peal olnud Zelda, kus siis kasseti sees oli väikene patarei, mis siis jättis sinu save game'i sinna alles, aga kui patarei sai tühjaks, siis said ka sinu save game'id tühjaks. Et jah, tegelikult saveimisega oli ka siis kunagist aegad oli teistsugune lahendus, et sai mängu salvesta niimoodi, et sa kirjutad kuhugi maha oma salasõna ja siis saad see salasõna hiljem panna mängu sisse ja siis sa lähed oma seiklusega edasi. Aga see mäng töötab ka salasõna põhjal? Jah, see mäng töötab ka salasõna põhjal, et vaatame, ma olen kohe üle surnud. See roheline riba seal üleval vasakul paistab väga väike ja ongi läbi. Game over. Palju seal neid leveleid kokku selle Dr. Grantiga oli? 7. Mõlema tegelasega on 7. 7? 7. Ma arvan, et kaasaegne mängur väga ei jõua 7. Jah. Et vaatame siis, mis sugune Velociraptor on. Et paneme siis aga uuesti start ja vaatame. Jällegi väike lühi tutvustus. Vaatame siin, kuidas Raptor oma näoga siia vaatas korda ekraani poole, siis oli kõik. Sõi kaameramehe ära. Jah. Palun kommenteerige F selle kaameramehe jaoks. Nagu me näeme, alustame siis dinosaurustena, need väiksed Raptor miski pärast hammustavad mind ka. Ei tea miks. Nad äkki korjavad siis jalgadikulist jalaseeni. Ei. Jah, nad tulevad mulle järgi. Nad on väiksed abilised. Kes nokivad sind, jah? Jah. Ja siin on siis Raptori põhivaenlased, siis pargi valvurid, kelle saab juba korralikult peal jõpata. Mida ma seal just ära sõin, oli tükike liha, mis on siis, kui Dr. Grandil oli sellised väiksed abivahendid, et saad elu tagasi, siis Raptor lihtsalt sööb liha. Kas need teised rohelised teadus sulle halba või? Ma ei tea, kus juures vaatame, saame kohe teada. Mulle ei tundu, et nad midagi teevad. See on vist natuke kadundumadega. Jah. Aga kusümbe jäi tüttu. Okei. Jah, käitame siis nii, et see on normaalne ja lähme asemeg edasi. Ai, nad teevad ikka mulle halba. Jah, nad teevad küll halba. Ja tappiski mind ära. Aha, okei, aga samas elusid sul nagu tundus alles olevat? Jaa, elusid, nagu ma ka eelnevalt mainisin vist, on seal üleval vasakul nõlgas näha, et seal on kaks siis rohelist riba. Et iga üks siis on nagu eraldi elu. Et kui üks riba seal otsa saab, siis on ka uuesti taseme algusest alustada. Väga siin nagu mängus midagi rääkida pole siin lihtne 90-ndate platformer. Lihtne on mis palju sellega lihtne, öeldud. Lihtne on mis natuke palju öeldud, jah. Et kindlasti, kui rohkem mängida, siis kindlasti ma arvan, et saab käppa. Et siin on väga tore. Siis on siin nagu näeme, et Dr. Grant jookseb ära ja olemegi jäänuses tasemes. Okei. Okay. Tegelikult siis ma arvan, et Dr. Grantiga jõudsime ka suhteliselt lõppu, aga lihtsalt ei suutnud seal järgmise levelis seda lõppsammu teha. Ja kukkusime alla kahjuks piinlikult oma surma. Ja nüüd ongi teine tasa. Ma
ma ei mäleta, kas nad läksid sinna elektrijaama ka filmis, mis läksid. Esimesest filmist on nii palju aastaid möödus, et jään praegu täiesti vastuse võlgu. Kuigi, kuna nüüd 8. juunil tuleb uus film kinna, kinnelesse. Jurassic Park, Jurassic World? Ei olnud siukse pealkirjaga. Kas ei olnud mitte? Äkki see oli lihtsalt Jurassic World. Lost Kingdom. Lost Kingdom, okei. Sellised pealkirjad lähevad täiesti üle pea. Mis nagu ütlevad midagi, aga samas ei ütle ka. Yeah. Ja kindlasti enne selle filmi kinna vaatama minekut ma vaataks selle esimese osa uuesti ära. Ma arvan ka, et see on mõistlik mõte, et kui täiesti uuega, siis uuesti niimoodi Jurassic Parkiga tutuda, siis nagu osadele jääb vist natuke väheseks see asi. Kuigi nad ei ole nagu otseselt seotud oma vahel, sest ikkagi me räägime ju Sandri mõttes nii-öelda rebootist. Aga selles mõttes, et olgema osa, et dinosaurus, et suure ekraani peal näha on ikka nii kuradima äge vahet ei ole, kas ta siis on mis asja kontekstis või mitte. Mhm. Mis panen tähele, et see Velociraptor oskab kung fu'd? Hajaa! Hüppab ka päris kõrgele. Jah, hüppab ka päris kõrgele, jah. See ongi vist üks eelis, mis see raptori hädal on, et ta oskab väga kõrgele hüpata. Ta oskab kast ka liigutada. Intelligente peale kauba. Jah. Kõikide inimeste kõige suurem hirm. Raptor, kes oskab kasti liigutada. Hoidke ent! Kas teil on mingi sügavam eesmärk ka või on... See on hea küsimus. Jään kahjuks vastuse põlgu. Ei oska nagu selle küsimuse vastata, aga ma arvan, et me saame kohe teada, kui ma lükkan seda kastanud edasi. Kung fu'd üle seda teha. Ta on lihtsalt nagu ajub kastide sellise asjad. Kastid, no ma ei tea, ma müritsin ka seda katki teha, mõtlesin, et see on sees on midagi äkki. Midagi toredat, midagi näiteks liha, midagi on saaks oma elud tagasi, aga... Aga pole mitte midagi. Pettumus on suur, peab... Sa saad läbi, ei saa minna, aga ta saab lasta siin läbi sealt. Jah. Okei, võistlik. Elektr töötab kuidagi moodi, ma ei tea. Läheb läbi metalli, ma ei tea. Mängu loogika, seda ei tasu mitte kunagi nagu küsitada. See on nagu natuke naljakas, et sul on nii dinosaurused vastased kui ka inimesed vastased. Või noh, jah, selles mõttes, et dinosaurustel on ka ikka toitu vaja, et kui on selline park, kus on dinosaurused täis, siis ikka üksteist hakatakse sööma ka. Aga võtke nagu tiimi ja tehke kambakas inimestele. Oi, me jõudsin misegi kolmandasse tasemes. Kuule, mul hakkab põnev juba. Kuule, mul hakkab nagu ka. No nüüd me oleme siis kanalisatsioonisüsteemis. Aga elusid on nii vähem, ma ei tea, kas ma saan siit enam edasi kuhugi. Jah, ongi läbi. Game over. Ühesõnaga, sellega ma arvan, et lõpetame Sega peal ilmunud aastal 93 väljunud. 93 väljunud, jah. Jurassic Parki videomängu läbimängimise. Läbimängimiseks on seda natuke keeruline nimetada, sest me mängisime kolm osa läbi. Jah. Aga ma arvan, et me võiksime järgmises videos vaadata samal aastal ilmunud Super Nintendo peal. Olnud sama nimelist mängu. Ma arvan, et see on väga hea mõte. Kuna mäng on siis mitte päris selline. See nüüd ei ole sina, kus mängib mulle. Ei ole. Ma just mõtlesingi, et liiga hästi hakkas pihta. Okei, aga näeme järgmine video. Tšau! Tšau!